Kardom ahem ape, were torn top to down, di arpet pen athak chingsek sor. Hallelujah. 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 Lasi korte la kajing jeratum. Hemphu Jisu Khrista po pen alongso kechekak le alangli ning ke-oi pen kechiru, lason itum ta pini arni ningkan arjong Good Friday ke pining 2025 ke non anchot. Apar ke mo 26 anchot, 2026 anchot itum thekdunlongji program isi tu. Jadi, lasi ilitum ning aklong pen Hemphu Jisu Khrista ke po pen alongso kechekak ta ning ke-oi kechiru ason, ilitum ta ning ke-oi kechiru pen Hemphu akhei kelang. Lasi Bible abang thekserser latum itum aphan kethan ke lahelo. Nangtum Jisu Khrista pen ko-an ma kechelo ke, nangtum kechelo. Nangtum hedi, nangkekak double, dan nangpaprap tu. Phani nangtum kekak nangpaprap thuno Jisu along kevangji aphan.